Salut à tous, c'est Apex. Aujourd'hui, petite vidéo chill. Alors, on est en novembre, pendant le confinement. Bon, ça caille un peu, hein, je vais pas vous mentir. Mais ouais, le soleil il s'est levé depuis 2 jours, il fait beau là, ça me titillait beaucoup trop. J'ai dit allez hop, on prend la bécane, on va faire un petit tour. Et là je vais aller faire 2-3 petites courses et puis m'aérer un peu parce que avec les cours, rester toute la journée à la maison, ça fait beaucoup au bout d'un moment, quoi. Donc voilà. Alors aujourd'hui je vais vous parler de 2-3 petites choses. Déjà, c'est quoi cette moto, la nouvelle, parce que j'en ai pas encore vraiment parlé, j'ai fait 2 vidéos dessus, donc la vidéo de présentation et une vidéo de personne. Donc je vais vous présenter la moto, après je vais vous dire pourquoi j'ai choisi cette moto aussi. Donc commençons par le commencement, qu'est-ce que c'est cette moto? Alors c'est un Yamaha XT660X de 2004, donc ouais, elle est pas toute jeune, la petite même heure, mais on fait le taf. Alors je l'ai acheté avec 43 000 km de connotation. Je l'ai acheté en juillet, j'ai eu mon permis en juillet. Et, au départ elle était en couleur Race Blue, donc la couleur bleue de chez Yamaha, quoi, classique. Et elle n'était pas du tout comme ça, c'est moi qui l'ai transformée. Et en fait, ce qu'il faut savoir, c'est que en général les XTX sur le marché d'occasion sont entre 4 000 € minimum et 6 000 € maximum, quoi, pour un truc à peu près en bon état, quoi. On va dire que celle-là je l'ai eu encore moins cher parce que elle n'était pas encore toute belle quand je l'ai reçue. Elle était un peu abîmée sur certains points, notamment la selle qui était un peu déchirée. Il y avait... Bon, autrement à part la selle ça allait. Le moteur qui a la toiture qui s'est un peu barrée sur le côté, bon je sais pas si on le voit là. Et puis autrement, elle était pas très belle physiquement, quoi. Enfin il y avait la forme que je trouve magnifique, mais autrement à part ça, voilà, quoi. Il y avait juste quelques stickers Corse. Enfin bref, je vous mets une photo de toute façon. Et puis après je me suis dit allez, je la prends et puis après je la customise un peu à ma façon et puis je la rends un peu plus jolie, quoi. Et puis là je vous fais un peu un avant-après. Donc là elle est comme ça, elle est finie, j'ai juste fait une prépa un peu physique, hein, on va dire, j'ai rien fait de mécanique dessus. Alors pourquoi un XTX? Parce que on va dire un A2, parce que ceux qui me suivent ils ont vu ce que j'avais comme moteur avant, c'était un 125Y ZFR de 2017, et enfin bref on s'en fout, mais en gros c'était une sportive, et moi j'adore les sportives, je suis fan de MotoGP, tout ça, donc vous allez me dire qu'est-ce que je fous sur un super mode, quoi. Et vous avez le droit de vous poser cette question, parce qu'en fait en A2 les sportives, ouais je glisse un peu là, en A2 les sportives c'est du 300, quoi, ou du 400, donc soit les Ninja 400 chez Kawash, soit la R3. Et à la limite la CL600K c'est la MV Agusta 675. Mais bon, on connaît MV, c'est italien, c'est super cher, c'est pas hyper fiable. Donc personnellement, merci. Et puis les 300, je voulais un truc qui est un peu de couple, hein, quelque chose qui tire les bras. Et c'est pas un 300 ou un 400 qui va tirer les bras, quoi. Ça marche, c'est clair, c'est vachement maniable, mais ça tire pas les bras, quoi. Et puis la XTX je la trouvais vachement jolie, et il faut savoir qu'en 125 j'ai failli prendre le 127 WRX qui est la petite sœur de la XTX, et j'aime bien le Supermoto aussi, et du coup je me suis dit allez, je pars là-dessus. En plus ça va aller guider en 34 du coup, mais c'est pas grave, avec le mono ça se ressent à peine, et honnêtement ça marche vraiment bien, je suis vraiment content de ma petite moto. Vraiment bien, le bruit c'est un truc de malade. L'esthétique, voilà, comme je le refais en plus, je l'adore, je suis attaché à la moto, maintenant je refais un peu l'esthétique, tout ça. Franchement je kiffe à mort, et puis c'est hyper fiable, c'est du Yamaha, un gros mono en 600, c'est un tracteur, donc il n'y a pas de souci là-dessus, c'est hyper fiable. Donc franchement je me plains pas, je suis super content de cette moto, quoi. Donc voilà pourquoi je l'ai acheté. Et les petits retours, écoute ça. Ah, c'est magnifique. Ça me manquait. Ah, ce bruit.
Quand je vous dis que je m'éclate avec. Voilà, il faut rester raisonnable. Et voilà. Et voilà, j'ai fait mes petites courses. On va passer par la vallée. On va faire plaisir. J'adore les enfants qui font ça. C'est trop fou. Ah, c'est dégueulasse. On va faire un peu gaffe aux pneus après. Je vais faire gaffe où je marche. Oh là là. C'est dégueulasse. Bon bref, voilà. Voilà ma petite bécane. Donc je suis content d'avoir acheté ça, c'est mon petit bébé. Avec mon petit kit déco à peu près personnalisé. Genre tu pouvais personnaliser juste le numéro, mais franchement le kit déco il est magnifique. Et voilà. On va installer le micro. Alors pour ceux qui veulent savoir comment je fais pour le son, je vous renvoie à la vidéo de Scrat Rider que j'affiche juste là-haut. J'ai fait son système à lui, donc il a fait un tuto, donc comment avoir un bon son, et j'ai écouté ses conseils, et c'est vrai que le son marche hyper bien. Quoi, ça regarde. Problème. Moi je dégage une de ces fumées du casque, c'est incroyable. Allez hop. Coucou. C'est pour voir ça filmer. Et ça filme. Nickel. Reste plus qu'à prier pour que la prise de vue soit bonne. Et tout ping. Je sais pas parler portugais, du coup c'est le seul truc que je sais dire. Mais bref, merde. Les clés. Rex sans les clés. Pas aller loin. Oh, j'ai les doigts congelés, j'arrive même plus à... Oh merde. Ça fait chier. Bon, on va le dépasser.
la première est trop courte, c'est chiant.